Juró vengarse, pero eligió el perdón y cambió su vida. Cada palabra fue un golpe, cada mirada, una herida profunda que se reabría con el paso de los años. Yo era solo un niño, un ser vulnerable y esperanzado, con sueños simples de una vida tranquila. Recuerdo las tardes en el parque, el sabor de los helados de mi madre, la risa fácil de mi padre mientras me elevaba en el aire. Éramos una familia, una unidad inquebrantable, o al menos eso creía. Mi mundo era un lienzo de colores vibrantes, lleno de la inocencia y la promesa de un futuro brillante, un futuro que se desdibujaría con la crueldad de una tragedia inesperada. Siempre fui un alma sensible, un observador silencioso que absorbía el mundo a su alrededor, y esa sensibilidad se convertiría en mi mayor fortaleza y mi más profunda debilidad. No sabía entonces que la vida tenía planes oscuros, que el destino me preparaba para una prueba de fuego, una que me arrancaría la luz y me sumergiría en una oscuridad casi perpetua. Las risas se apagarían, los colores se desaturarían, y el lienzo de mi vida se mancharía con el gris del luto y la amargura. El día que lo perdí todo, encontré la única cosa que importaba, el veneno de la venganza. Era una mañana como cualquier otra, el sol se filtraba por las cortinas, prometiendo un nuevo día. Pero ese día no traería promesas, sino desolación. La noticia llegó como un rayo, desgarrando la tranquilidad del hogar. Un accidente. Un instante fugaz que reconfiguró mi universo. Y con la pérdida, llegó la acusación, fría y despiadada, de quien menos esperaba. Tú tienes la culpa. Esas palabras, pronunciadas con una rabia visceral, me marcaron a fuego. Mi mundo, que hasta entonces había sido un refugio de amor, se convirtió en un campo de batalla. Los abrazos se transformaron en reproches, las miradas cómplices en ojos llenos de juicio. La culpa no era mía, lo sabía, pero se me impuso como una condena. Era un peso insoportable, una cadena invisible que me arrastraba hacia un abismo de desesperación. La gente me miraba diferente, susurrando, juzgando. El apoyo se desvaneció, reemplazado por la indiferencia y el rechazo. Me sentí solo, abandonado en medio de la tormenta, sin brújula ni ancla. Cada noche, la imagen del accidente y la voz acusadora se repetían en mi cabeza, una tortura constante. Las lágrimas se secaron, dejando solo un vacío gélido en mi pecho, y la semilla del rencor comenzó a germinar en la tierra árida de mi corazón herido. Toqué fondo el día que comprendí que el odio era mi única compañía. Pasaron los años, pero la herida no cerraba. El luto se convirtió en obsesión, la tristeza en resentimiento. Me aferré a ese dolor como a un tesoro oscuro, alimentándolo con cada recuerdo, con cada injusticia percibida. La venganza se convirtió en mi propósito, el único faro en mi noche eterna. Imaginaba escenarios, planeaba cada detalle, cada paso para devolver el daño que me habían causado. La vida se volvió una rutina gris, un preludio a ese gran momento de retribución. Evitaba la luz, los lugares concurridos, las risas ajenas. Me había convertido en una sombra, un espectro que vagaba por la existencia, consumido por la amargura. Mi mente era un torbellino de pensamientos oscuros, mis sueños, pesadillas recurrentes donde revivía la pérdida y la humillación. Cada sonrisa que intentaba forzar se sentía falsa, cada intento de conexión, inútil. Había construido muros tan altos alrededor de mi corazón que nadie podía entrar, y yo, prisionero dentro de ellos, me negaba a salir. El vacío crecía, engullendo cualquier atisbo de felicidad, y me convencí de que no merecía nada más que el sabor amargo de mi propia desdicha. Estaba completamente solo, o al menos eso creía. Lo que escuché a continuación, me hizo desear no haber nacido. Ese fue el momento exacto en que perdí toda esperanza. Me había hundido tanto que ya no sentía el fondo. La oscuridad se había vuelto mi paisaje habitual, el silencio, mi banda sonora. Un día,
al borde del colapso, una voz inesperada rompió el muro que había construido. Era una persona mayor, una anciana sabia de mirada profunda, que me observó con una comprensión que me desarmó. El odio es una cárcel, hijo. Te crees el carcelero, pero eres el prisionero. Sus palabras resonaron en mi alma, un eco distante de una verdad que había evitado durante años. No fue un consejo, fue una revelación. Me mostró una perspectiva diferente, una salida que yo, cegado por el rencor, no había podido ver. No me dijo que olvidara, sino que eligiera qué hacer con mi recuerdo. ¿Sería una cadena o una lección? En el instante más oscuro, vi una pequeña chispa de luz. Era minúscula, casi imperceptible, pero estaba ahí, un tenue destello que prometía la posibilidad de un camino diferente. Una frase que me cambiaría la vida. No fue fácil, pero cada caída escondía una lección. Esa pequeña chispa, aunque débil, encendió algo en mí. Empecé a buscar, a leer, a escuchar historias de resiliencia y perdón. Cada paso era una batalla, una confrontación con los demonios de mi pasado. Había días en que el odio me jalaba de vuelta a su abismo, días en que la idea de perdonar parecía una traición a mi propio dolor. Pero la voz de la anciana, la imagen de esa pequeña luz, me impulsaban a seguir. Aprendí a meditar, a escribir mis sentimientos, a reconocer y validar mi dolor sin dejar que me consumiera. Pequeños actos de bondad hacia extraños, una sonrisa compartida, una conversación genuina, empezaron a llenar los vacíos. Me di cuenta de que mi venganza no me devolvería lo que había perdido, solo me robaría lo poco que me quedaba, mi paz. Cada mañana era un nuevo comienzo, una oportunidad para elegir la luz sobre la sombra, la esperanza sobre la desesperación. Fui al gimnasio, corrí kilómetros, puse mi cuerpo al servicio de mi mente, agotando la rabia en cada sudor. Parecía que avanzaba, pero aún había una batalla que no había peleado. Justo cuando creía que lo había superado, el pasado volvió a tocar mi puerta. Y entonces, me encontré cara a cara con quien me había hecho tanto daño. Después de años, la oportunidad de la venganza se presentó de forma inesperada. El encuentro fue fortuito, en un café abarrotado, y el tiempo pareció detenerse. Mi corazón latió con furia, la sangre hirvió en mis venas, y todas las noches de vela, todos los planes de retribución, revivieron con una intensidad abrumadora. Pero al mirarle a los ojos, no vi al monstruo que había construido en mi mente. Vi a un ser humano, marcado por el tiempo, con la culpa grabada en su rostro. La imagen de mi propia miseria, del hombre consumido por el odio en el que me había convertido, se reflejó en sus ojos. En ese instante, una ola de agotamiento me invadió. ¿Realmente quería seguir cargando con ese peso? ¿Quería seguir siendo prisionero de un pasado que ya no podía cambiar? La voz de la anciana resonó en mi mente: perdona, no por ellos, sino por ti. Lo que le dije en ese momento, cambió nuestras vidas para siempre. Te perdono, susurré, y sentí como un nudo, apretado durante años en mi pecho, se desataba. Las lágrimas, que había guardado por tanto tiempo, finalmente fluyeron, pero no eran de tristeza, sino de liberación. Nunca pensé que llegaría a perdonar, y mucho menos a esa persona. Pero lo más importante no fue lo que pasó conmigo, sino lo que aprendí para siempre. El perdón no fue un acto de debilidad, sino la mayor muestra de fuerza que jamás había experimentado. Dejó de ser un concepto etéreo y se convirtió en una experiencia visceral, una descarga de energía que me liberó. Mi futuro, antes sombrío y predecible en su amargura, se abrió ante mí, vasto y lleno de posibilidades. Dejé la venganza atrás, como una piel vieja y dolorosa, y comencé a reconstruir una vida que antes solo imaginaba. Viajé, conocí gente, abracé nuevas experiencias con una mente abierta y un corazón ligero.
Las sombras que me habían perseguido se disiparon, reemplazadas por la calidez de la gratitud y la alegría de vivir. Ya no era el niño roto, ni el hombre consumido por el rencor. Era un sobreviviente, un alma resiliente, empoderada y sabia, que había encontrado la paz en el lugar más inesperado, dentro de sí mismo. La vida no me debía nada, yo le debía a la vida mi propia felicidad. Y aunque mi historia terminó, la tuya, apenas comienza. Si alguna vez te has sentido roto como yo, si el peso del rencor te consume, escucha esto, el perdón es un regalo, no para el otro, sino para ti. Es la llave que abre la puerta de tu propia cárcel y te permite volar. La paz que buscas no está en la revancha, sino en la liberación. Elige perdonar, elige la paz, elige reconstruir tu vida, una pieza a la vez. No es fácil, pero es el camino hacia la verdadera libertad. Tú también puedes.